Tubareeteire oha? Amuriat. Munsaasire akaba engata. Engata! Omushaija akahika yaaba ki? Engata! Mbwenu nimbashaba okusaasirwa. Munsaasire eki naabaire ninkora nkantakugira ki? Nkantakukimanya. Welcome to Venus Online Radio. Our source. Remember to share, like, and subscribe. Baagira ngu ekikumara nikimara tukore ekibiina ekindi ekisya. Kandi bagache bantuma ngu nk'ogu omuzaano tugurugemu tubinge omushaija agyende. Omuriro ogushegire Omwengyegeto ni Motwe District. Hati mwikirize nyakiire. One Uganda, ndi Aloysius Mugarura, Chairman Abwabibi District. Bushenyi mwakikora mwetere omu ngaro. Tiimu ya Kuji mwimukanyije nabo, Mwami Kabaka Mashaure, Innocent Barondesa, Caleb Musimenta, Batuma Patrick. FDC oye! Hati okutuheerera owa Rwampara aramutsya okakye abantu ebigambo abiine ebi yaaherize hati atabuza kugamba naaramutsya abantu. Ba sebo na ba nyabo bangira ngu mbaramutsye. Musiibire kurungi? Muri buhooro? Amaziina Ayesigwa Omwamoni Rubarema, enzaarwa ya Karamurani Ngoma Kabura Town Council, Rwampara East Rwampara District, akukira kubabeera representative aha Sky Television na Radio West na Glory FM. Mwebale munonga. Abantu aba mubateerere omu ngaro basitame. Mwebale kwija. Mwena mweteerere omu ngaro. Mwebale munonga. Dokita Ogwomugisha okazaarwa nagwe ogw'okukundwa abantu, Ruhanga kitukorere eki turikwenda kituhe. Mbwenu ahabwa tayimu banywani bangye oku tubaire nitutwaza, tikwo turatwaze eriizooba. Tiimu ei ndikuza kweta, niinyija kubeeta, noohika noogamba eiziina ryawe, n'ahu orikuruga, owezingiremu abantu, reero ogaruke omu mwanya gwawe. Kandi abantu aba ahabw'obwire, kwonka ntakayetsire aba, naaba niinyenda nyete omwami Honourable Odo Tayebwa. Ija obanze oyakiire abantu baawe omu constituency yaawe. Bantu mwe twine obwire bukye, nyenda kubagambira ngu muhame, abantu bakoyire! Abantu bakoyire obu nibwo bwire, nibwo bwire, kandi nyenda kubagambira mwena mwena abakontributire, mwena abatwire akasente, omwami Purezidenti waitu nyenda kukugambira ngu abantu boona beehiireyo, baakora ekirikubaasika, noreeba abantu boona bari aha, abandi bariize kwoza kureeta abantu babareetesa n'esente, buri omwe aija ayekundiire. Mbwenu muhurire mwahama aha bwire obu, Besigye obu yaija, mpaka tuhikire, mpaka tuhikye ahi turikwenda hoona. Muhame muhuumure, Bushenyi mwebare, Bushenyi Ishaka Municipality mwebare, mwebare munonga. Besigye oye! Besigye oye! Mukama abandindire. Yebare munonga, mwongyere engaro. Ra, ca, a. Ab'eishaka, aba Bushenyi, aba Kizinda, aba hoona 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 n'ebicweka ebiheetooroire, musiibire gye? Mwebare kwija. Niinyenda kubanza okubashaba. Ari nibakyeta ekiganyiro. Okubashaba okusaasirwa. Obu twahereera aha, nkaba nimbanjurira omushaija ou bakweta Amuriat. Naamureeta omu, mukaba mutarikumumanya, twamwebembera, mwebare kurwana orutaro oru twarwanire hare. Nimwijuka tiiyagaasi oku baatuteereire aho? Bakatuteera baasi. Kwonka bakatuteera tubareeteire oha? Amuriat. Munsaasire akaba engata. Engata! Omushaija akahika yaaba ki? Engata. Mbwenu nimbashaba okusaasirwa, munsaasire eki naabaire ninkora nkantakugira ki? Nkantakukimanya. Twamukwatsa ekibiina kyaitu, yaakyekorera yaakituura nkahe? Obutaka. Oriya akaba busha. Mutusaasire. Mwatusaasira? Mwebare munonga. Mbwenu ekibiina eki twabaire twombekire egyo myaka yoona, orutaro oru twabaire turwanire egyo myaka yoona, hati mwimuke tutambure. Mwimuke tukore ki? Ku muraabe mwahwaire amaani, ku muraabe mwatiinire, Ku muraabe mwatamirwe, eri izooba n'eshaaha ey'okugarukwamu amaani. Turi hamwe? Kandi ahi turabire hoona, abantu nibagamba ngu Dokita Besigye ayesimbe 2026. Kwonka niinyenda kubashaba ngu tureke kutamburira aha puroguraamu z'ezitari zaitu, tukore puroguraamu eyaitu. Tikwe? N'aka 2006 nitubaasa kukeemereza tukateera 27 nainga 28 ahi twayendera. Nainga shi nitubaasa kukateera omwaka ogu nainga tukateere 25 mwaba mwetebeekaniise. Mbwenu nimuhurira ngu ndi kamanda, tikwokwe? Timwe mwabumpaire? Nyizire kubashaba ngu buri omwe weena abe kamanda. Abarikwenda kuba baakamanda muteeke emikono ahaiguru. Mwebare munonga. Ku oraabe noomanya ngu nooyenda kuba kamanda, nooteekwa kutunga amahe agu orikukamandinga. Ruga akore amahe g'abantu 10 tukabeegyesa Power 10. Timurikukimanya? Reero ku turaabe nitubeeta aha, obe noomanya ngu oine amahe gaawe g'okutambura nago. G'abantu bangahe? 10. Nawe twokusharamu kuza aha karuuru, obe noomanya ngu oine abantu baawe, amahe gaawe 10 ag'okutambura nago, nibwo buruuru bungahe? 10. Nimuza kukikora? Reero ku turaasharemu ngu akaruuru kabeho nainga katabeho, nitukikora. Muri ready? Mutatiina tiyagaasi, abapooriisi abo nyowe oku nkubugana nteera teke. Boona bagwa. Mutabatiina bari kubi. N'ababaire batiinire ebihome hati na Ruzira bagiguzire bagigurize nayo tegizire ki? Teriho. Mbwenu mwimuke tutambure eihanga turitware nkaye. Mwebare munonga Mukama agume naimwe. Shi naanimba ngu nimuumanya? Nimwenda amaziina? Niinye Ingrid Turinawe, kamanda ow'amahe ag'aha itaka. One people. Dr. Besigye oye! Dr. Besigye oye! Nimumukunda? Muteere akaari k'amaani. Amaziina Virginia Plan Mugyenyi owa Sheema. Mwebare mwena mukandondera akaruuru mwena mwena mwebare. Kwonka tukagira ngu turiyo nitugira ngu akaruuru tikakiine ki? Tikakiine mugasho. Kureka twine kuza aha rutaro tukarwana mashaija n'amakazi. Abandi baaba nibabaasa kukikora, amahanga agandi gaaba nigabaasa kukikora, imwe ahabwaki mutakubaasa kukikora? Titukuza kurinda karuuru, kureka nituza kurinda eki Besigye araakore ki? Eki Dokita Besigye araatugambire nikyo turaakore ki? Turatamburireho. Murinde efurembe y'eki? Efurembe y'eki? Ahu efurembe eraatandikire mube niho mwatandikira, mube niho mwatandikira. Niinyenda kubashaba nyowe, niinyenda kusiima, niinyenda kusiima Dokita webare kutwiha omu g'abasheki. Tukatambura na Amuriat ari aha bigyere akaihamu ekintu tukaba tutakumanya eki arikumanyisa. Yaatambuza ebigyere tukaba tutakumanya ngu ariyo naatweihaho. Kandi nyowe ebigyere nangwa bibe ebigyere ngu biri aho ngu n'ebigyere ebigyere. Yaatambura ebigyere eihanga ryona nkaba ntakumanya ngu ariyo naakyena ekibiina kyaitu. Ngu akaba aine embarga. Ebigyere birikwiragura. Twaherize, twabura eki turakore, twagyezaho kugamba na Kano, Kano yaagira ati reka mbanze ndeke abantu abo. Mpaka ahi tubareebire tukamanya ngu bo bakagyenda owa Museveni. Bagyenda owa Museveni nibenda kutureetera Museveni n'omutabani n'abaijukuru. Omuri Nkore kikagambwa kare titukwetenga obutegyeki bwa obutegyeki bwaki? Tukanga obugabe bakatucwera omu kanwa baatuteera amacumu aha bigyere titukwenda bugabe bwa Museveni n'omutabani n'abaijukuru. We don't want. Mwebare munonga, mwebare kunkunda, bantu mwe muhurikirize eki Besigye araatugambire tukigyendereho. Mwebare munonga. Mwongyere abantu aba engaro nyingi. Ingrid. Just say your name, where you are coming from, and what you are doing in the party. Just only that. Akuba twine time kandi tindikwenda ngu ngewe nangwate aha muzinda. Muzeeyi Stanley Katembeya, mugume nimubanteerera nimanya ngu mwaruhire kwonka munyambe. Farida Nangozi, ogu ni chairperson wa Women's League. Mutesi, youth chairperson. Honorable Opoka Kenneth from Agago District, Northern Uganda. And Honorable Makwa Samuel. Kandi naninshaba abantu abari okwe mwena omugyenyi waitu mukuru ku araaze kugamba nanimbashaba muhike haihi reero muhurikize gye ahakuba bangira ngu abamwe sound okwe terikuhikayo. Alo Abanyabushenyi oye! FDC oye! Kano Kiiza Besigye oye! Porotoko buzabugi. Nyenda kubakurutsyayo abantu ba Bushenyi na kukira munonga Omwami Mugisha na tiimu yaawe n'Omwami Guma. Nyowe nibanyeta Katembya Stanley Rutatiina kandi niinye chairman wa ba chairpersons. Mbwenu naaba ndi aha nimba nindeeba ba chairman bangye eki bakukora. Mwebare aba Bushenyi n'ahi ndabire hoona nimwebare, aba Mbarara bakozire, aba Kabale bakikozire, aba Rukungiri bakikozire, mbwenu hati nahika na Bushenyi mwakiheza. Mwebare, mwebare, mwebare munonga. Kano Kiiza Besigye you are the only man. Ahabw'eshaaha tikuza kugamba bingi, kwonka ningira ngu omwami Mawanda orikureeta ekyana ky'ekicuncu yaabareeba. Mukama agume naimwe. Yebare Stanley haza temburuka gye. Punda nangara ku yaagiireyo na Amuriati baagira ngu abashuma obu baakwemerera aha rubaju titwakikuha akaruuru baakamwima. Mbwenu itwe tubairiire hare. Mwebare munonga kukyetegyereza. Kandi nimuhurira ngu itwe turi Katonga. Omu history ya Uganda, ku okurosinga Katonga okwata gavumenti. Aba ba Dokita Besigye baaba nibarwana ku baatangukire Katonga baakora ki? Obwire buhikire. Ahabw'okuba embeera ebaire mbi munonga. Hoona shi iwe, omwana naazaarwa nk'omworo, akura nk'omworo, ashoma nk'omworo, agarukira haihi, ashwera omworo, bazaara omworo, bafa bari abooro? Ogu n'ou naazaarwa nk'omugaiga, akura nk'omugaiga, ashwera omugaiga, afa nk'omugaiga, n'enfu tizirikushushana. Bamuziika nk'omugaiga. Baasebo na baanyabo sayidi ziri ibiri, mureke itwe abari kubi tutambure hamwe, omushaija akore ki? Eky'aha muheru, naaraba omu tawuni naareeba abantu baitu, naaninguma nimpuuha nimbareeba, naimwe nimubamanya, mbwenu niinyenda kubatuma eriizooba omu tawuni omu atakutuhagira. Atakuhagira sayidi yaitu, mutagaruka kumuheereza esente zaitu. Waaba nooza kunywa amajuta, oze aha petrol station okumanya ngu mukama waayo naatuhagira. Atakutuhagira mutamuheereza esente. Noogyenda obonabona, otunga akasente kaawe, okatwarira oriya arikugira ngu embeera eri gye. N'ab'emidaara n'abareeba ba hariya. Ku ndaaze aha BFM, niinyenda kubashoma amaziina abu naaraba batakutuhagira. Mutagaruka kuza omu maduuka gaabo. Baaba batakutuhagira, naitwe. Eduuka bazikinge. Atakuhagire nomuhagirira ki? Basebo na banyabo, tube turi omu biro by'okuzooka two, kuzooka kwa Mukama waitu Yesu Kristo. Abaitsire Yesu bakagamba ngu ediini bagihezaho, kwonka bakamwita orwakataano yazooka aha Sande. FDC ezookire busya. FDC ekozire ki? Eziirwe busya. Hati eki twaza kukora n'okugibatiza eiziina tukatambura tukagyenda. Hati omwana akakuzaarwa nibakora ki? Nibamubatiza. Mwebare munonga ababweju aba abanjwire nimbeneza kurungi ebi bambagamba ebyana nk'ebya Patrick Amuriat ninye nabe ninkurira akaruru keri omu Uganda yoona. Tibaramuhaire karuuru nka Amuriat bakakahereza nyowe bakamba yawe ninkuza kuba president. Ako akabagye ngu obwayine mwijukye katukamuhereza. Nunga atakuma ngu nyokoreire empiri ey'omu masinde. Mbwenu empiri egiire aho yaturya. Then namureba aha TV arikugira ngu tutagaruka kukoresa simba egi. We tokushuba ngu eya FDC n'egi, egi n'eyaitu egi. Mwebare munonga imwe mugyende mungambire okumuhika ngu naagira ngu amaani agu naabaire muhaire nkagamwihamu taragaruka kusinga akaruru koona. Sente yaaba naagamba ati ngu naakuza omu kooti airukanga akyereirwe okwo nayo naaza kugoya. Mbwenu mureke ntware omugisha ogu nyete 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 memba wa paramenti mugyenzi wangye. Honourable Nyakato Asinansi, Memba wa Paramenti wa Hoima City, kuteeramu akeeshongoro aije naazina ayemerere aha. One Uganda, one people, Besigye, Kikafe, DJ, kuba yaaka Besigye muzabibu. DJ, be looking for that song. Nibanyeta Nyakitasi Nancy Kamanda, nikikira abantu ba Hoima Oil City, nga woman member of parliament, a ticket ya FDC. Hano mu parliament nikola nka minisita akuhabura gavumenti omu nsonga z'ebyobulimi. Ndi mukazi munyoro, obutwatula omwaito kutugamba kabalegalega. Nimugaruka mugalega, kabalegalega. Kabalegalega. Besigye-lega. Kifefe-lega. Muhwereri-lega. Besigye muzabibu. Besigye muzabibu, muge kubanga muddamu. Besigye muzabibu. Amaziina gangye ninye Harold Kaija. Munonga munonga habwa reception gi mwatuhaire ekiro eki. Mweterere omu ngaro. Orunyankore tinarugamba? Mikwano gyange bwe tuli mu buwambe njagala okubebaza ennyo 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 naddala mikwano gyaffe aba bodaboda mubakubire mu ngalo. Batujja ewa Muzeeyi Mukiira ne tutambula ezo kilomita zonna nga bajja bakokota essanyu lye mutulaze mu kkubo. Ntegedde nti abantu b'e Bushenyi obuyinza mukola ki? Mubumanyi. Kubanga okuviira ddala mu gy'enkaaga nga wano ab'e Bushenyi bamanyi kye bayita ki? Obuyinza. Ffe ewaffe tumanyi okutunuulira enkuba eyo. Enkuba bwe yejja tubaako be tubuuza abakulu ne batulaga enkuba gyekola ki, era batugamba mbu awo bw'ekwata etonnya, awo bw'ekwata tekola ki. Kakati mmwe ab'e Bushenyi bwe mutunuulira ekintu kiri kitya? Kiri kitya? Kakati mmwe abamanyi obuyinza kikola ki? Nga Mwija wabagambye ffe tubeera wali Katonga. Ku Katonga Mwami Museveni tumulabako ku mashini ekoze ki? Ekubye. Ate kati annyuka na bukyali ssaawa 10 ng'akoze ki? Bamugamba ddayo weebake. Ate ennaku zino atya mu kkubo tayinza kutambula nga kano. Bamala kujjawo bantu bonna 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 atambule ng'atambula yeekweka ng'eyababba. Era bakola ki? Nze mbala simanyi mbu yababba. So n'olwekyo entya gy'atya. Dokita alina meseji yaffe. Kano alina meseji yaffe. Katuli mu kukola roll call y'abalwanyi parade. Mubuukebuukemuko abalaba bamumalako. Mubuukebuukemuko bwe mutyo. Mubuukebuukemuko bwe mutyo. Kale abalabe nga ki? So n'olwekyo tuze. Banange nsanyusa obalaba. Nze Proscovia Salamu Musumba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Alaikum salam. Ndi Musoga. Ndi Musoga ow'e Kamuli. Abantu b'e Bushenyi nga bwe nali mbamanyi mbalamusizza nnyo nnyo nnyo. Njagala mukube mu ngalo n'Abasoga bawulire nti ndi wano. One Uganda, one people. Banaye ndi musanyufu okubeera wano ng'ekindeese kubabuulira nti ekibiina Forum for Democratic Change twakitandika emyaka 20 emabega, era nga twakizimbira ku retired Colonel Dr. Kizza Besigye. Mu kiseera ekyo bampa obuvunaanyizibwa okutambuza ekibiina ekyo, era ne bantuma e South Africa okugenda okumuggyayo okumuleeta e Uganda. Nalidinga nagenda ne bannange e South Africa okuggyayo Dr. Besigye, lwakubanga Uganda yatubuulira kyeyagala. Ennaku zino bwe mpulira nga bagamba nti Dr. Besigye si founder member wa Forum for Democratic Change, ennaku ennuma nnyo, ate ne neebaza Katonda nti abantu abo baali batuyise mu ngalo. Bayuda baali batuyise mu ki? So ndi wano okubagumya. Message nziwulidde kuba National Council yatutuma twetooloole Uganda yonna tubabuuze ekiddako kiki. Ebyo byonna mubiwulidde. Nze ogwange gwe nsinga okukola gwa kuwandiika, gwa kutegeka. Nzize okubalabako olunaku lwa leero, mbatunuleko mu maaso, era nzireyo nkole pulaani. Mpulire nsaba mukama waffe Dr. Besigye yaba agituusa. Nze kasita mundabyeko. Njagala mbendese ekamuli bawulire nti one Uganda, one people. Katonda abankuume. Kati twaza kweta chairman wa FDC Ambassador Waswa Birigwa Omurongo. Muteera akeshongoro, muteera akeshongoro haza okarekaho mpaka muhire omuzindaro. Barabara. Nnyo nnyini okubalaba. Kansubire nti Oluganda mulumanyi, munansonyiwa. Mukama yeebazibwe. Nze ndi musajja banzaala mu kibuga ekikulu nnyo mu nsi eno, bagiyita Katwe. Mwali muwuliddeko Katwe? Katwe Abaganda ab'edda baatumayo Katwe olw'okuba bagezi. Kale ndi wano oli musajja wa magezi, si wo? N'envi nina, bameka balina envi wano? Mbasinga. Nze chairman wammwe wa FDC. Kati mazeemu emyaka kumpi 9, naye gibadde mizibu nnyo. Ebisinga mubimanyi, muyinza okuba mwanabako nga mbuuka n'ebisenge. Nga nziruka ekibabu. Ab'e Najjanankumbi bantu babi nnyo. Olaba babuusa muzeeyi ono, naye nabasonyiwa kubanga nze nsonyiwa. Ndi wano lwakuba njagala nnyo abavubuka. Nandibadde ntuulaka nga nnywa kacaayi kange, naye nagamba nti aa, olutalo lukyagenda mu maaso okulwanyisa Fugabbi, okulwanyisa Museveni. Seebaka byakutuuka wanandala. Ndi wano ng'abavubuka abasinga wano tebamanyi kikyaliwo emyaka egisinga. Abasinga mulina emyaka nga 20, 18, siwo. Bwe ntunuulira abasinga abali wano abavubuka mu nsi ezi, mbadde ngamba Dokita wali kaakati nze buno obuntu buno bunzitwalira, kati ngamba tujje, tujja, tulumbe, tulumbe. Nja kubasaba bannange mwenna mwenna muwulidde Command of Land Forces bwagambye mwekole muki omulimu. Ekiseera kijja kutuuka tubayite, muntegeera? Ate mwekweka, bamanyi muyinza okwekweka, temwekweka, tulwanirire mmwe abavubuka, muntegeera? Tubamuzeeyo ebisinga tubiridde, tumalirize. Tujagala okulaba nga ensi yaffe eddamula amaanyi n'okuyamba abantu baffe aba bulijjo. Mwepuliza, mbeegayiridde nnyo, saagala kulwawo wano olw'okuba njagala dokita ajja ayogere nammwe ababuulire ekigenda mu maaso, kubanga omusajja ono alwanye entalo, alwanye emyaka n'emyaka, bamukubye emiggo, bamusibye emyaka n'emyaka nga tulwanirira, naye atubuulirira mu kiseera, atubuulirira mu kiseera, naye tetutegeera, twagaana okuwuliza ki byayogera. Nashemererwa okubareeba Abanyabushenyi muriyo. Mukama ni murungi. Tinabahurira Mukama ni murungi. N'obwire bwona mwamumanyire mumuteerere engaro azihurire. Mwebare munonga Abanyabushenyi abayeteeranire aha eri izooba, abayefiisirize emirimo yaanyu omu bwire bugumire, n'obwire bw'okuhinga, n'obwire bw'okurwana omu bintu bingi. N'ahabw'ekyo naashemererwa okureeba ngu mwabaasa kwefiisirizaho akaire mwije tugambe aha nshonga z'eihanga ryaitu. Nimbakuritsya Abakristo kuraba omu mwezi ogw'ekisiibo ogw'akarema kandi n'okuraba omu biro bikuru eby'okuzaarwa eby'okwitwa n'okuzooka kwa Mukama waitu Kristo. Kandi Abasiraamu bagyenzi baitu niimanya mukiriyo nimusiiba, nambwenu ahi zaahikire eshaaha ezi niimanya ngu ekintu omunda omwo tikiri gye. Nitubendeza okumara ekisiibo kurungi kandi n'okuhika aha Idi kurungi. Muri imwe Abasiraamu, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbwenu. Ebigambo byaitu ebi tutwire nitugamba nibyo bimwe. Emirabanamu. Ekyatumire twataho FDC, obundi abaana abato tibakaakiijuka gye, nimumanya nainga abamwe nimushoma ngu emyaka haihi 40 enyima tukaza omu rutaro orw'embundu. Nyowe nka ndi omushaho nka ntari muserikare, kwonka omu mwaka gwa kinaana turugire omu rutaro rw'embundu narwo orwa Amiini. Obu twabaire obu Amiini yaabaire naategyeka nibwo naabaire ninshoma obushaho yaashanga baamwihaho niimara naagira ngu tutakaagaruka omu butegyeki obu obubaire nibuturibatiirira nibutwita. Twagira ngu tuteho ekibiina kisya, twataho ekibiina kisya kya Uganda Patriotic Movement, UPM. Twagyebembeza omushaija ogu Yoweri Museveni. Mwana mugamba abamuri ati ni baingi niwe yababandiize kuturemba. Twamwebembeza ekibiina kyaitu UPM, twaza omu karuuru ka kinaana. Ab'embundu bakaba bari ab'embundu nabwe, obwire obu owaabaire naategyeka turi omu karuuru kakaba kari akakiiko k'amahe akaabaire nikeebemberwa Paulo Muwanga niko kaabaire nikategyeka. Uganda tekategyekwaga abatari baaki? B'embundu. N'omu karuuru ako baatuharahaza n'embundu zaabo. Kuhitsya obu Museveni yaagizire ati kwonka mwagumizamu n'embundu ezo mukaiba akaruuru, niinyija kuza nkahi? Omu kibira. Kandi kwo baakaiba akaruuru ku tibariibire ake. Aa, itwe tukaba tutakaine ahabw'okuba tukaba turi ekibiina kisya nibwo kyabaire kyazaho. Tukaba tutakaine, akaibirwe kakaba kari aka DP. Kwonka yaagira ati n'okwiba nabwo yaamwiba aka DP nabwo n'okugira ota? N'obushuma. Ebigambo bi twabaire twebembeza omu karuuru ako, motto y'ekibiina kyaitu ekaba eri Clean Leadership. Obwebembezi obuki? Obuyonjo butarimu bushuma n'obushumankuzi. Nikyo twabaire niturwanira. Akaruru ku baakaiba yaaza omu kibira. Nyowe eby'ekibira nkaba ntarikubimanya ku agiireyo, ku mba nintambura omu tauni Kampala banjakura bantwara omu kihome. Abatukwatsire abo abaine obushoboorozi nibakozesa ebintu bina ebi ndikwenda ngu mwetegyereze tuteekwe kusingura twaza kugarukana obushoboorozi obu. Ebintu bina ebi barikukozesa. Eky'okubanza eki barikukozesa n'ezo mbundu ezirikutiinatiinisa. Baakora eki barikwenda nk'ebyo ebibiriyoni ebi barikwiba nimumanya ngu nibabiiba kwonka wenda agamba nibagira ngu iwe noogamba ki iwe? Hati nyina ningamba. Ogira ota? Otiine. Ahabw'okuba nibabaasa kukwita, nibabaasa kukusiba, nibabaasa kukuhondahonda, n'akakye aku oine nibabaasa kugira bata? Nako nibabaasa kukatwara, ohuname bakore eki barikugira ki? Ekyo nikyo ky'okubanza eki twine okusingura. Ekyakabiri eki twine okusingura n'esente ezo ezaitu ezi barikutuhambaho reero bakazikozesa nk'oku barikugira ki? Nk'oku barikwenda. Eky'okubanza otakareeba obworo oburi omu byaro omu okagira ngu bwereetsire, ogwo orikutegyeka obugaiga niwe arikutegyeka n'obworo naakwoherereza ki? Obworo. Ahabw'okuba obu orikuba oine yaayenda naabugira ata? Naabutwara nk'oku arikubutwara. Akacupa k'amaizi ako aku orikureeba aha meeza, buri waakanywa ezaawe nizigira ki? Omu mushoro. Omushoro waamemeera omwonyo omu by'okurya, nooba noomemeeramu omushoro. Gwo guriyo nigugira guta? Waata akagiiko ka shukaari omu chai, omushoro gwo gwagira guta? Gwagyenda. Buri ku orikukozesa, yaaba waagura efuka eriho ki? Omushoro kandi gw'amaani ti mukye. Zigyenda, kwonka ebyakubaire nibiruga omu mushoro ogwo ngu bikukorerwe, byo tibigira bita? Tibireebeka. Ku orikurwara, niiwe oraayerwaneho. Mbe ndimbarira omushaija omwe owa NRM ou mbe ningamba nawe aha terevijoni, yangira ati beitu abantu ka noobaiha ka n'abagaiga. Ati reeba nambwenu aha bagyenzi bangye aha nanka na nanka tibaine ente z'enjungu. Naabagira nti ente z'enjungu nibabaasa kuba baziine, n'aha nihabaasa kuba hariho oine ente omu kibuga, kwonka mugambira waarwara nainga waarwaza kansa omu famire yaawe, nihasigaramu ente zingahi? Eh? Just oburwaire bumwe kandi kansa ejanjaire. Nooza kuhurira ohurire ogu ngu ni kansa, ogu n'ey'eibeere, ogu n'eya nyinenda, ogu manya n'ey'enki, ogu n'eya kiriya. Boona kansa ziriba hamwe ahabw'okuba tihariho enkora y'okutukyebera kureeba yaaba amagara gaitu gagizire gata. Kutaahamu ei barikuza kukakwatira nikaba kari akamazire katahikire n'okukira. Abaine enkora zihuriire ezirikuruga omu mishoro yaabo, torikuza mu irwariro ngu bakukyebere waamara kurwara. Enkora y'okureeberera amagara bashemereire kukukyebera otaine ki orwaire bareebe bakakase ngu tihaine ki tihaine. Kandi buri bwire obugyerekirwe bagume nibakukyebera kureeba ebintu yaaba bigizire bita, yaaba bikiri gye. Itwe aha orikuza omu irwariro n'orikugira ata? N'orikushaasha kandi aine eky'okutwara. N'abandi nooshaasha, waaba otaine ky'okutwara noosaasira nkahi? Owaawe. Beitu omuntu ashemereire kukyeberwa atarikushaasha kureeba ngu amagara ge gari gye. Ezaawe niigyenda kwonka tizirikwija kugira zita? Kukuyamba. Abaana ab'eminyeeto kubashomesa n'orugamba. Nambe ningambira nabo aba Mbarara nti Museveni ogwo akashomera Ntare, ishomero ryaitu rya Ntare hariya Mbarara nimwo yashomeire. Eriizooba bakuha omwanya Ntare ekikye munonga buri taamu nibetenga 2,000,000. Miriyoni zingahi? Ekirikumanyisa ngu Museveni kuri yaagizire ekisiraani akazaarwa omu butegyeki bwe obu ataireho nk'obu, akaataririba Ntare n'orunaku na rumwe. Takuribasireyo. Ahakuba akaguta 2,000,000 takugizire ata? Haine obu ya. N'ez'obwire obwo nazo zikaba zimuburiire. Obukye bwa. Nimubimanya, sitore nimugimanya. Akaba atakushomire, takubaire purezidenti. Kuri ajwaire rugabire arikurya omu Buganda. Hati egyo niyo mbeera. Ezaawe niigyenda kwonka tizirikugira ki? Tizirikwija kukukorera. Kandi so obworo oburi omu bantu bugyendereire. Otakagira ngu obworo oburi omu bantu n'okuba tibarikukora. Noohurira obumwe nibabadurira. N'ahabw'enki mutarikukora kyo kibafuire abooro? Okore ki okore ki, aku orikukora koona okora nibagira bata? Nibakatwara. Reeba omu maduuka omu abantu bashutamimu, akarikuta omu durowa owa revenue araara akaihire. Aka owa kanso. Boona boona. Bazitegyereize. Reeba baaba nibangambira aha abakozi baitu ab'amaani ab'amajaani. Amajaani noogira omusiri gw'amajaani oti hati naaza kuba gye. Hati bangira ngu ni shiringi 200 nainga orwigana. Amajaani shiringi hurira iwe. Kandi orikugasoroma atwara 15. Shiringi 200 nainga 100 ngu bakugure amajaani. Ezi orikutamu orazihayo ota? Nigeetenga foteraiza? Manya nigeetenga ki? Abakozi abagarimu shiringi zingahi? 200, 100. Kigyendereire, kigyendereire, mwena mube abooro. Reero obu baraahe orwa 1000, agira Parish model. Hariho esente ziriyo niziija parish model, manya miriyoni zingahi. Abantu nibasiiba, nibatambura, nibashuuma, nibatemba, nibeehandiikisa parish model. Obabuuza beitu ka mwayehandiikiise omu ntandikwa, puroguraamu y'entandikwa owaagigaigahariiremu arahi? Boona bagaigahare. Ekabasiga hi n'oha owagaigahariire omu boona bagaigahare? Manya emyoga, manya biya. Ahabw'okuba sente zoona 100% eziri omu gavumenti niziruga omuri iwe. Hati ku oraabe niiwe orikuzibaha, bo nibabaasa bata kuba nibo baakuha sente eziraakugaigahaza? Kandi ezibaire niiwe ogizire ota? Niiwe ozibahaire. Ebibiina byaitu obu orikuhurira ngu nibabigura, nikyo ekyo? Ahabw'okuba bari omu bibiina, nabwo embeera ebagizire eta? Ebari kubi. Ku barikumara kukupima baareeba abaana baremeire omuka, Bagira ngu beitu waagamba gye, ebi byaba Besigye waabirugaho, nitugira tuta? Nitukuhayo akantu. Nyenkyakare omwana mutambura hamwe ohurira naagamba orudikye. Esente. Ekyakashatu ekirikukozesebwa. Kutureka omu bukwatwa, ebi byona nimbibagambira ngu mubyetegyereze, ahabw'okuba twaba tutabirwaniise tituraburugemu. N'esente ezindi of course ezi barikutwara nizo barikureeta omu karuuru. Omu karuuru nizo barikureeta. Oshanga abantu bari omu layini nibabagabira ki? Esente oze kuteera akaruuru. Twine okugira amagezi mahango. Nangwa twanga twakora amagezi nitubohereza. Reeba Rukungiri oku haine obu twabaire twineyo akaruuru. Baareeta ebintu n'esente zirikuhingura 5000. Baazibaheereza batarikumanya ngu ababaire nibaziheereza n'abantu baitu tuboohereize. Baazibakwasa ahi twiziire Rukungiri baateera layini abaaziihireyo baazitukwasa naitwe zaaza kukora emirimo y'okubacungura. So twine okugira amagezi oku turasingure sente z'ogwo otutaire omu nkomo. Ekyakashatu ekirikukozesebwa ni pokopoko. Nikyo barikutuzibirira nambwenu kuteerana enkiiko. Oru nambwenu twimukire twizire kurwana. Ahabw'okuba tube nitumanya ngu nibaza kugira bata? Nibaza kwanga. Twabagira hoona shi Muhoozi otaine orikuhenda amateeka omu kukora enkungaana ahabw'okuba kiri omuserikare w'amahe, we ku muriyo nimumwikiriza kugamba n'abantu, itwe abarikwikirizibwa reero mwije mutuzibire, ka twimuke tureebe. So ekindi eki barikukozesa ni pokopoko ahabw'okuba za rediyo zoona n'ezaabo. Eza gavumenti n'ezitari za gavumenti zoona n'eza baahi? N'ezaabo. Nibazikozesa kukugambira eby'ebishuba, ku baaza kugaigahara, ku waaza kugira ota, obisiibaho, okurata puroguraamu zaabo, bakusiiba bakuhugize, oburwa kukora ekyakukwihire nkahi? Omu nkomo egyo. Kandi itwe tukiza kugamba, bakuhondahonda oburwa ahi waagambira. Nambwenu akashushumi nkye ezahingwireho, haine obu baatandika pokopoko na muno muno okwo omu za Buganda n'ahandi ngu beitu Besigye obu mureeba naasinga akaruuru atarahiire, atatungire entebe, aine okumanya n'oku baakumanya ni Ndekanyima okwo na Museveni ngu boona nibo ki? Nibo bamwe haine oku baakumanyana. Abantu ga nikibaasika. Nikigira kita? Batandika kugira bati bakikureeba bagira ngu haha ha oba oba ebi mpuriire mbwenu t'amazima ahabw'okuba bagira nibabigamba nibabigamba nibabigamba. Pokopoko n'omuhanda gwa kashatu oguturemeise okuhika ei turikuza. Ogwakana n'okutubaganisamu bakatuhondanisa. Itwe abari omu bukwatwa batubaganisamu kandi bagira bata? Batuhondanisa. Omu mwanya gw'okurwanisa ogwo oba ori ekizibu kyanyu mwena, oreeba mugyenzi waawe ngu niwe ki? Ngu niwe ekizibu. Oba niwe waasiibaho nootongana nawe. Nambwenu bagyenzi bangye mwabareeba aha, naagira haa muriya t'ogwo n'engata. Kandi kwo niki? Kwonka obwire bw'okurwana n'oriya tubumara niturwana n'oha? N'amuriya ti kandi amuriya torikumukozesa we ari nkahi? Ari kuriya akwaitse obuguha aine ba amuriya ti nka ikumi aku aineyo nazaanisa osiiba ohugiire osiiba ohugiire ahari ogu nkyakara akurura aka osiiba ohugiire ahari ogu. So twine okumanya ngu titushemereire kubaganisibwamu, amaisho gaitu goona tugareke ahari Ogwo ogizire ata? Otukwatsire, otutaire omu mbeera egi. Twetegyerezana? So, nambwenu hati. Pokopoko ei babaire baatandikire n'ey'okugira ngu ahabw'okuba ebibiina babiguzire, ebibiina babirabaniisemu, n'ahabw'ekyo opposition egizire eta? Ehweireho. Noohurira abantu nibagira, Museveni akagabwa akigambire ngu yaaza kuhika 2021 nihaba hatariho ki? Opposition nambwenu agimazireho. Nyenda mbagambire ebibiina ti bya opposition. Opposition isebo na nyabo niiwe oine obworo bukuru kubi, niiwe orabainemu nohinga amajani bakakuha orwigana, niiwe ou omwana waawe atakagaruka aha ishomero ahabw'okuba toine ky'okugira kita? Ky'okutayo, niiwe otakayejanjabisa waarwara, niiwe opposition n'eminyeeto egi etaine matsiko omu nsi yaabo ahabw'okuba tibaine na matsiko g'okubona akarimo. Omunyeeto taine matsiko g'okubona ki? Omurimo. Naimuka asiiba ari aho atakumanya ei riraarengyere. Niiwe opposition. Oba oine ekibiina oba otagizire ota? Otakiine, niiwe opposition. Kandi abo enamba yaabo neegira eta? Neeyeyongyera buri runaku. Abaana abarikuremwa okushoma n'abazaire baakutunda ebibanja bakabashomesa bakaburwa ki? Bakaburwa emirimo. Hati abo abu barikupakira nibatwara kutunda omu Baharabu na nkahi ahabw'okuba tibaine ky'okugira ki? Ky'okukora. N'abu barikubagira ngu baze kukora omu bifakitore by'Abachina, naaza omu kifakitore ky'Omuchina, asiibayo ari omuhuuku kwiha shaaha 12 omu kasheeshe, ashohora 12 z'omwazyo bamuha 100,000. Nabwe n'obuhuuku. Hariho abahuuku abari aha, hariho abu barikutwara aheeru, abo boona ni opposition. Nibo nyizire kugamba naimwe. Baasebo na baanyabo, nikibaasika embeera egi kugirugamu ahonaaho? Nikigira kita? Gambira mugyenzi waawe oti nikigira kita? Nikibaasika. Naakugira ngu ekigireetsire omu Uganda n'obutegyeki obwaki? Obw'embundu. N'obutegyeki bwaki? Twaza kugira obusingye nituteekwa kusingura obutegyeki bwaki? Bw'embundu. Nitubusingura tuta? Twaza kubusingura titukubaasa naitwe kukwata embundu ngu turwanise embundu nk'oku twagizire omu Gwakinaana. Ahabw'okuba twazikwata tukasinga ziriya, ezaitu nazo nizihinduka ekizibu. Twetegyerezana? So orutaro oru turikugambaho n'orw'abataine mbundu kusinga abazigire bata? Abaziine. Reero abaine embundu bamanye ngu hariho amaani agarikugira gata? Agarikubakira. Timukaamanya amaani agu mwine. Ahabw'okuba timukagagiriraga nainga kugakozesa. So, niinyenda kubashaba ngu mukore ebintu bibiri, kandi mwabikora omu bwire bukye munonga, obutegyeki bw'embundu nibugira ki? Niburugaho. Ebintu bibiri byonka. Mpurikiza gye. Eky'okubanza, kandi ekirikukira okuba kigumire, n'okuhindura enteekateeka y'abantu. Ahabw'okuba abantu tibakamanyahoga bushoboorozi, enteekateeka yaabo yoona n'ey'abakwatwa. Nitwetegyerezana? Baaba bakigambire ngu noozaarirwa omu nki? Omu bukwatwa. Okurira omu bukwatwa naiwe ozaariramu abandi. Tibakamanyaga obushoboorozi. Enteekateeka yaabo n'ey'obuki? N'ey'obukwatwa. Nambwenu n'engamba zaitu n'ez'obukwatwa. Nooshanga omuntu kunu nitugira ngu embu y'okufa ogira ota? Orufumu orwo murumanya? Embu y'okufa ogira ota? Aho aha abu orikutuura nabo boona abakwetooroire, Reeba ngu baamanya obukwatwa obu bagizire bata, obu barimu, kandi. Baamanya ngu nibabaasa kubweyihamu baagira eki baakora. N'enshonga y'okubanza egyo. Kwegyesana tukamanya ngu obukwatwa obu nitubaasa kuburugamu twagira eki twakora. Ekyakabiri n'eky'okukora. Eky'okukora Ingrid yaakibagambiire, mubanze iwe waaruga aha oronde abantu abu oraakoragane nabo omu kweyiha omu bukwatwa. Ronda abantu ikumi obahandiikye, baaba baine n'obusimu obuhandiikye, reero mukigambeho ku murikwija kutambura hamwe omu nkora yoona ey'okumaraho ki? Ka ntaakubahurira. Obukwatwa. Gira abantu baawe ikumi abu oraayebembere. Ingrid agira ngu nooba kamanda waabo. Kamanda ow'okurwana taine ki? Ow'okurwana taine ki? Ahabw'okuba bataine mbundu twaza kuza aha rutaro rw'okusinga abagizire bata? Abaziine. So yombeka eihe ryawe ery'abataine mbundu, abantu ikumi, ori owa 11. Tiimu yaawe gyombeke. Waamara kugyombeka, iwe kigyebembera, gyenda oreebe omwebembezi waitu, omugambire ku waayombekire eyaawe kandi omuhe akasimu kaawe. Mpora, muhe akasimu kaawe, omugambire ahu orikutuura kandi iwe ku waagizire ota? Ku waayombekire. Nituguma nitutunga bwa ruripoota obwo oku murikugyenda nimugira ki? Nimwombeka. Turi hamwe? Na munoomu naimwe eminyeeto ei baabaagambire naimwe orutaro oru n'orwanyu, naimwe mwine okwecungura. Iwe omunyeeto oreeba ngu bwaza kwira, oine bagyenzi baawe ikumi ori owa 11, abu oraabe muriikirizane ngu nimuza kutambura nabo. Waahurira efirimbi, naiwe oteerere bariya ikumi ki? Efirimbi. Mwamara kwombeka tiimu ezo, tiimu z'abantu ikumi ikumi, tiimu z'abantu ikumi nainga naiwe orikwira tiimu yaawe, obe ba Arsenal, obe ba Man U, obe ba Liverpool, gira oti nyine Liverpool yangye aha. Kandi ogume ogume noogikyebera. Nooreeba ab'amahe buri kasheeshe nibaza aha pareedi. Nimukimanya? Nibaza aha pareedi kureeba buri omwe yaaba agizire ata? Yaaba ariho kandi ayetebeekaniise. Naiwe tiimu yaawe, naahurira enyingi niziza kuba za Arsenal mpa. Na Man U weeza webare niyo eriyo. Na Man U nayo naagihurira eriyo. Eri oraagyete ryona, reeba ngu tiimu yaawe buri izooba waagirundaana, mwamanyana, mwamanya ngu buri omwe agizire ata? Ariho ari gye. Tiimu yaawe buri izooba obe ogiine. Zaatiimu ezo. Nitubaasa. Nitubaasa. Zaatiimu ezi zoona zaamara kwombekwa, nitwija kubagambira eky'okukora kandi twakikora omu bwire bukye munonga, noija kureeba empinduka ei turikwenda yaagira eta? Yaabaho. Nka naabahaireho ningira eky'okureeberaho. Ka nkibagarukiremu abaabaire batariho, ngu twena buri omwe yaaba ari omu tiimu egyo, nyenkyakare tukarangirira ngu kuruga nyenkyakare titwakiikiriza ebyokurya ngu bigaruke omu katare. Just ebyokurya. Baara waatema ekitookye nooyenda kukita aha gaari, omubuuze oti ebintu otakabihuriire, bogizire ota? Bohumwire. Ow'akateebo k'ebihimba, ow'ebitakuri, bogizire ota? N'obu oraabe oine obwetaago bwa sente. Toraruga omu mbeera egi otagizire otarabire omu kwesaasamu. Twetegyerezana? So, n'obu ori oine obwetaago obworekireho. Twaza kumara esande emwe abaine embundu nibaburwa ekyokurya. Abaine embundu nibagira bata? Kandi baamanya na mukama w'embundu ezo yaaza kureeba akareeba muri serious hataine ekirikwija. Naamanya ngu obwire bwagira buta? Tarikutegyereza bariya abu arikukomandinga ngu baije bamukwate. Naaba yaagizire ata? Nambwenu bakangira ngu nikyo arikutuurira ntebe. Yareeba ebintu by'abakaara agira ata? Abe yaihireho egaari. Kwonka yaaba atagiihireho juba, ababihiise enjara bo bonka nibagira bata? Nibamwekwatira, baamara kumukwata nibatuteerera enduuru ngu imwe abakingiriine ebyokurya byaitu mutushumuurure. Ijo aha mukaba nimureeba omu biro bya Covid, omu biro bya Covid, Museveni akaaza aha TV agira ngu okwiha eriizooba mwena naabakingaho. Buri omwe agume nkahi? Agume omuka, yaaba oineyo ekyokurya, yaaba otakiine, buri omwe agume nkahi? Ahu ari. Abeho baguma nibatambura. Abahaire ebyapa baguma nibatambura, iwe ori nkahi? Iwe ori omuka. Reero arangirira, aha Rwakabiri haine eki ndikwenda kugamba. Reero omusiiba aha TV hoona yaaza kutushumuurura shi nooshusha. Nooshusha naabaasa kugira ata? Naabaasa kutwiguraho. Musiiba mutegyereize eki arikugira ata? Eki araagambe. Niinyenda ngu mbagambire ngu naitwe nitubaasa kumusiba. Naitwe nitubaasa kugira ki? Nitubaasa kumusiba kandi kakye munonga. Abaserukare baamara kubyekoreraho ebi tumusibiire, baatuteerera enduuru ngu hati mbwenu twa ekizibu twakiihaho mutushumuurure. Naitwe hati nitubagambira ee twabahurira. Aha Rwakabiri nitubaasa kugira eki twagamba. Mube mugizire muta? Mube mutebeekaine Orwakabiri haine eki turikwenda kugamba. Kandi buri omwe aze omu nkambi ye, buri omwe nitumwenda omu nkambi ye. Buri omwe aze omu nkambi ye, embundu zaanyu muzite omu sitooha, Orwakabiri nitubaasa kugira eki twagamba. Ekyo nikyoreka ngu obushoboorozi already bwagira buta? Bwahinduka. Aimwe okuza kubashumuurira abataine mbundu nibaba nibabagira bata? Nibabateerera saruti. Obushoboorozi buri obwanyu. Omu kaanya kakye konka. So ba sebo na ba nyabo nikibaasika, tinagira ngu ekyo nikyo turaakore, eby'okukora ni bingi. Nangwa n'eky'okureeberaho ekindi mwijuke yaakibaha. Yaagira ngu imwe abarikubateganisa omu, yaaba aine ka bizinesi nainga eki arikukora kyona, mwena nimubaasa kumukingaho. Mwamukingaho eki arikukora kyona nikigira kita? Nikirugaho. So naimwe murikuha abantu amaani, egi niyo barikweta people power. Amaani g'abantu twine okugakorerera gacuzemu. So ba sebo na ba nyabo, orugambo orwo orw'abataine mbundu kusingura abaine embundu nirwo naimuka kwebembera hati obu. Rura Kamanda in Chief w'embundu. Twaza kutaho Kamanda in Chief w'abatagizire ki? W'abataziine. Reero tuzazaabike emipiira. Tureebe orikukiza ondiijo amaani n'oha. Iwe okore eki naakugambira ngu oine okugira ota? Kukora. Eizooga hoona ku otegyeka abantu obajooga, obaiha n'aha kubajooga, obacwa busha nk'oku batucwire busha, reero tuguma tuhunami. Kushanga hati ensi yoona neetegyekwa famire. Daana mbwenu bamazire kubagabira obusaati haine akamwe akinkureeba. Obusaati. Hati ogu aa reka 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 na. Abantu manya esaati tihaine eki erikumanyisa. Esaati n'ekijwaro. Nk'oku naabagambira, naitwe twaba twine entebeekanisa nungi, na nyowe ninkajwara kwonka nyine ebi ndikugira nta? Ebi ndikukora. So otakareeba ojwaire akasaati okateekateeka ngu weena ari omu puroguraamu z'abandi. So kwonka eki ndikugamba n'enki? Okujooga. Okahurira naakugira ngu nyowe bakaba nibenda kunkoma ahabw'okuteera enduuru. Omu mwaka gwa 99 nkakihandiikira Museveni tindakitaire mu mahurire. Baagira ngu ndi omuserikare tinkubaasize kugamba aha by'obutegyeki. Naabigambaho nk'oku mbigambireho nibaza kuntsiba. 99. Hati ogu akiri omuserikare, nyowe nangwa nkandi kanu, ogu baamukuriza ari aha idaara eririkukira nkahi? Eririkukirayo ahaiguru, n'obu araabe yaagataahiremu arikuhenda amateeka. N'amahe gonyine akagataahamu arikuhenda ki? Tararabire mu mateeka kugataahamu. Tibaramukurizemu nki? Mu mateeka. Kwonka ngu gwe yaahikire ahaiguru ariyo naahenderayo ki? Amateeka, kwonka tihaine orikugira ata? Orikumugambaho. Ijo aha mukahurira naije naayeteisiza aba Kenya, haine obu yaagira ngu naaza kushamburiya Kenya omu naku ibiri. Eby'aba Kenya torikubaasa kushagirayo. Ije ku abari aho ohurira nibatyaza emihoro aba Kenya, abanza yayeteisa ati ebyo bigambirwe omuntu otarikwetegyereza gye nyowe mbe ntabirimu. Kwonka yayongyera yagira ata? Yamukuza. Mbwenu hati amahe g'eihanga nigwo niwe agizire ata? Niwe agahaire. Ahabw'okuba ensi yoona n'eya ki? N'eye. Iwe naakuha amahe. Ab'eby'okushoma byona ebyo ebigotaine iwe mukyara, iwe ebyo naagira nta? Iwe ebyo naabikukwasa. Omukwe Oriya Rwabwogo, eby'okutwara ebintu aheeru byona, ebyo niiwe naagira nta? Ebyo niiwe naabikukwasa, niiwe twara ebyo. Murumuna asare, eby'abarikwenda kuruga omu bworo, byona entebeekanisa egyo naagira nta? Iwe niiwe naagikuha. Reero boona. Eijo mpuriire omuhara, nyina nawe ngu arihire kutegyeka aba Ntungamo, nawe abatwariire omuhara ati mbwenu naabareetera ogu niwe araagira ata? Ntungamo egi hati naagimuha. Hati iwe ensi noobaasa ngu tushutame aho tujoogwe, tujoogwe tutyo nk'abatari bantu? Abanyankore. So ba sebo na ba nyabo, ebi ebi ndikugamba byona, omwe naabaasa kugira ngu nibihenda amateeka. Noomanya emirundi ei bankomire? Tihariho mushango oguri omu nsi omu ogu batakantahoga. Bakantaho n'ogw'okukwata omwishiki. Nkahamba, nkahamba omwishiki. Kwonka yoona ahabw'okuba nibantwara Ruzira, ngihoza kandi ngaruka ngira nta? Ndigayo ka nkirigayo mbagambira nti nimubeiha muri abashuma. Ahabw'okuba tikirikuhenda ki? Tikirikuhenda mateeka. N'eki naabagambira eky'okubarwanisa kubaihaho tutaine mbundu tikirikuhenda ki? Mateeka. In fact n'ekiragiro kya constitution akashonshorekye ka kashatu omu ngyenderwaho y'eihanga, Article 3, neekuragiira buri munya-Uganda ngu engyenderwaho yaatandika kuribatiirirwa, obushoboorozi bw'abantu bukahambwa, neekuragiira ngu okore kyona kyona eki orikubaasa kureeba ngu obushoboorozi obwo bwagaruka nkahi? Omu bantu. Tiky'okushaba, n'ekiragiro. Kandi ngu n'ou baraakwate arikurwana atyo nk'oku yaaragiirwa, tarishangwa aine omushango. Nakyo kiri omu ngyenderwaho. So baasebo na baanyabo, obu nibwo bwire bw'okwecungura. Okutandika n'eki kiro na namba wane ei naabagambira tandika ryari, namba tuu tandika ryari, twahurira namba tuu yaahikire aharikwetengwa tubagambire namba ki? Namba tiri. So baasebo na baanyabo, kandi na muno muno ningamba naimwe eminyeeto. Naitwe n'obu twaza omu kishaka kucungura ensi egi tukaba turi eminyeeto. Ahakuba naiwe oine amaani, reka kushutamira amaani gaawe. Naiwe oine obwengye, reka kushutamira ki? Obwengye bwawe okazaaho ngu noitwa obworo, noofa kubi omu ihanga ry'obugaiga nk'erya Uganda. So baasebo na baanyabo, nyowe naayetebeekaniise. Mbe ningambira bagyenzi bangye, okwezi oku okwakana ninza kuhitsya emyaka 68. Zaaburi ya kyenda, Zaaburi ya kyenda neegira ngu emyaka yaitu nengahi? Eh? 70. Kandi waagira amaani ehika engahi? Mbwenu nyowe ndiyo ninkununkirira 70. Emyaka eyangye egira eta? Empweho. Kwonka munywani waitu ou turikusindikana nawe w'ekinaana yaagizire ata? Okuraba omuri kinaana n'enki? N'okugira ota? Kumutegyereize. Eki ndikushaba Abanyabushenyi, ninshaba ngu emyaka yangye ebiri eyaatsigarayo mumpwere. Mumpwere nze kuhitsya 70 embeera egi yaagizire eta? Yaarugireho. Nikyo nambwenu nyowe ntakwendera kimwe kuhurira abarikugamba nitwenda ngu obe kandidate emyaka 2026. Ahakuba 26 emyaka yangye 70 neeba neegira eta? Kandi n'obu yaakuba etarikuhwayo, kwo nikwo batareibe. Eh? N'aba abakatebeekaniise abatwire nibakaiba nabo bagizire bata? Nabo bariyo. Kwonka twaba twayetebeekaniise omu nyetebeekanisa egi, embeera neebaasa kuhinduka. So nyowe eki ndikushaba, ninshaba ngu twetebeekanise kandi tukore kyona kyona ekirikugira kita? Ekirikubaasika kuruga ryari? Kuruga hati. Kwonka nibagira ngu nookora puraani n'okugikoraho noogikoraho, kwonka orikugihikiiriza n'oha? Iwe obushoboorozi bw'okugihikiiriza togizire ota? Noobaasa kukora kyona eki oshemereire kukora kurungi, kwonka yaaba atakakuhikiiriza tikirikugira ki? Tikirikuhikiirira. Kwonka naayamba orikugira ati, Obe oriho nookora. So tukore kureeba ngu nyenkyakare embeera yaagira eta? Yaahinduka. Kwonka akaruuru ku karaije 26 etakahindukire, nako tube twakakoreire puraani oku turaagire tuta, oku turaakakozese, tukareeba ngu nako owaija waakareeta ngu kamuyambe, nako tukahindurizemu embeera egi. Nitwetegyerezana? Nitwetegyerezana? So baasebo na baanyabo, eminyeeto. Itwe nitugira ngu hati twagira sita twija. Eh? Oyetebeekaniise? Eh? Oyetebeekaniise? Eh? Twi tuja tuja tuja. Mwetebeekaniise? Koramu exercise ogire ota? Obe ready kukora omurimo. Nitwetegyerezana? Mwebare munonga eihanga eri niriija kucungurwa. Mugire okwikiriza. Niriija kugira rita? Twija. Mukama waitu abampeere omugisha. One Uganda, one people, ra.